Señor, te damos las gracias porque estamos bien y porque podemos estar aquí. Señor, y en vano nos reunimos y en vano hacemos nada si tú no nos respaldas. Es por lo que te pedimos que nos respaldes en esta hora, Señor. Que tú unjas tu palabra, Señor, y que la puedas usar para bendecir nuestras vidas, la vida de los que nos oyen, la vida de los que estamos aquí. Señor, que tu palabra pueda ser usada para bendecir, que es el propósito. Señor, santifica mis labios, mi mente y mi corazón. Señor, borra toda idea carnal y humanista. Señor, que esté en mis pensamientos y que sea tu Espíritu Santo, Señor, el que pueda encargarse de que yo hable lo que conviene, Señor. Ten misericordia de mí y ten misericordia de las personas que están aquí. En el nombre de Jesucristo, Padre, bendice a cada persona, a cada hombre y cada mujer. Quita los estorbos. Los atamos en el nombre de Jesucristo y declaramos tu gracia y tu respaldo, Señor, en el nombre de Jesús. Amén y amén. Quiero leer en el libro de Ruth, en el capítulo 4, versículos 6, 7 y 8. Versetele 6, 7 și 8. Aleluya. Mientras Marco lo busca, lo leo yo en español. Y respondió el pariente, no puedo redimir para mí, no sea que dañen mi heredad. Redime tú, usando de mi derecho, porque yo no podré redimir. Había ya desde hacía tiempo esta costumbre en Israel, tocante a la redención y al contrato, que para la confirmación de cualquier negocio, el uno se quitaba el zapato y lo daba a su compañero, y esto servía de testimonio en Israel. Entonces el pariente dijo a voz, tómalo tú, y se quitó el zapato. Amén. Și cel ce avea drept de răscumpărare a răspuns, nu pot să o răscumpăr pe socoteala mea, de frică să nu-mi stric moștenirea mea. Ia tu dreptul de răscumpărare, căci eu nu pot să o răscumpăr. Continuare în Israel, pentru întărirea unei răscumpărări sau unui schimb, omul își cotea încălțămintea și o dădea celuilalt. Aceasta slujea ca mărturie în Israel. Amen. Cel ce avea drept de răscumpărare a zis, deci lui Boaz, cumpăr-o pe socoteala ta și și-a scos încălțămintea. Amén. Hasta el versículo 8 has leído. Bueno, pues antes de hablar de esta ley, la ley de la restitución, Ne vorbim despre legea răscumpărării y de esta peculiaridad o de esta anécdota de quitarse el zapato, despre această anecdotă de a lua încălțămintea. me gustaría hablar un poquito acerca del libro de Ruth, Mi-ar plăcea să vorbesc puțin despre cartea lui Rut. este libro de la Biblia que solo lo componen 4 capítulos, Această carte din Biblie care e formată doar din 4 capitole. o sea que lo puedes leer rápido Poți să o citești foarte rapid. y seguramente Dios te va a hablar un montón de Și cosas. sigur Dumnezeu îți va vorbi o grămadă de lucruri. Y bueno, este libro nos cuenta cómo un hombre, Elimelech, Această carte ne povestește cum un om, Elimelec, junto con su esposa y sus 2 hijos, împreună cu nevastă sa și cei 2 copii ai săi, toman la decisión de abandonar Israel hotărârea de a părăsi Israel en tiempos de escasez. în timpuri de secete. Había hambre en la tierra Era foamete în pământ o hambre en Israel sau foamete în Israel. y esta familia toma la decisión de marcharse Această familie ia decizia de a pleca y buscarse la vida en otro să-și lugar. vadă de treabă altundeva. Toma la decisión poco sabia de abandonar la ciudad de Dios, Iau decizia puțin înțeleaptă de a părăsi orașul lui Dumnezeu, la voluntad de Dios, su plan, voia lui Dumnezeu, planul său, que es lo que simboliza, care aceasta înseamnă, y toma la decisión de irse a la tierra de Moab, a buscarse la vida. să plece în pământul lui Moab, să-și vadă de treabă acolo. Y bueno, pues llegan allí, Și ajung acolo, no sé si se les resolvería el problema con el hambre, nu știu dacă ei s-a rezolvat problema cu foamete, pero de cualquiera de las formas siguieron teniendo problemas. oricum tot au avut probleme. Pasaron los años Au trecut ani y sus hijos se casaron, și fiii săi s-au însurat. sus 2 hijos se casaron, Cei 2 fii ai săi s-au casat. pero después de 10 años Dar după 10 ani, nos cuenta la historia de que este hombre y sus 2 hijos mueren. ne povestește istorie că acest om și cei 2 copii ai săi moare. Y entonces se queda la mujer de este hombre, Noemí, Și rămâne sola, decât nevasta acestui om, Noemi, și rămâne singură, con sus 2 nueras, cu cele 2 norele sale, con las mujeres de sus hijos. cu nevestele fiilor săi.
y viéndose allí en tierra ajena, și văzându-vă acolo, într-un pământ străin, toma la sabia decisión hotărăște de forma înțeleaptă de volver otra vez a Israel. să se întoarcă din nou în Israel. Qué importante es que seamos sabios para tomar las decisiones que nos Cât convienen, important este să fim înțelepți, să luăm deciziile care ne convin. tanto para irnos Atât ca să aplicăm, como para volvernos. ca și să ne întoarcem. Decisiones sabias, Decizii înțelepte. porque cualquiera de ellas van a tener consecuencias. Fiecare dintre ele vor avea consecințe. Y entonces esta mujer toma la decisión sabia de volverse a Israel, Hotărăște înțelept să se întoarcă în Israel. la casa de Dios, Casa lui Dumnezeu. la voluntad de Dios, su plan. Voia lui Dumnezeu, planul său. Y vuelve como hijo pródigo, Se întoarce ca fiul cel mare, que yéndose con todo vuelve sin nada. care plecând cu tot pleacă afară, se întoarce fără nimic. Y antes de volver quiere librar a sus nueras del compromiso de volver con ella. Și înainte de a se întoarcă, vrea să libereze pe norile sale de compromisul de a se întoarce cu ea. Y entonces habla con sus nueras y le dice, mira, no tenéis que venir obligada conmigo. Și le-a spus la norile sale, uitați, nu trebuie să veniți obligate cu mine. Y es que servir al Señor no es algo obligatorio, Pentru că să ne slujim pe Domnul nu e ceva obligatoriu. ni tampoco servir a los hombres y seguirlos. Nici să slujim oamenii și să le urmărim. No se trata de que nos sigan por fuerza. Nu e vorba să ne urmeze prin putere. No se trata de que te convenzcamos por fuerza de que el mejor camino a seguir es el de seguir a Dios. Nu e vorba să te convingem prin forța să ne urmezi pentru că cea mai bună cale e cea a lui Dumnezeu. Y entonces esta mujer habló con sus nueras y le dice, mirad, Orfa y Ruth, Și această femeie a vorbit cu norile sale și a spus, uitați, Ruth și Orfa, Orfa. mejor es que os quedéis en vuestra tierra. Mai bine e să rămâneți în pământul vostru. Yo os libero de vuestro compromiso. Eu vă liberez de compromisul vostru. Quedaros aquí con vuestras parientes, con vuestra tierra. Rămâneți aici, Con vuestra familia. cu voastră, cu pământul vostru. ¿Para qué os vais a volver conmigo? De ce o să vă întoarceți cu mine? Yo no puedo daros nada. Eu nu pot să vă ofer nimic. Mis hijos se han muerto. Fiii mei au murit Y aunque yo encontrara marido, și chiar dacă aș găsi soțul, siendo ya mayor como soy, fiind așa bătrân acum sunt, es difícil que mis hijos nacidos, e greu că fiii mei născuți tú puedas esperar a que ellos crezcan para que te puedas casar con ellos. pot aștepta să crească ei, să vă puteți căsători cu ei. Y así puedas recuperar Și asta s-a recuperat tu descendencia. moștenirea voastră. Porque había esta ley en Israel de que nadie se debía de casar con personas ajenas a su pueblo. Aceasta era legea din Israel, să nu se căsătorească nimeni cu persoane care nu erau din poporul său. Y entonces le dice, quedaros aquí mejor, Și le-a spus, mai bine rămâneți aici, no os obliguéis a venir conmigo. să nu vă obligați să veniți cu Y mine. entonces sus nueras dicen que llorando dicen de ninguna de las maneras, nosotras nos vamos contigo. Soarele sale plângând îți spune, niciun fel, noi mergem cu tine. Y qué fácil es dar respuestas bonitas, Este să dăm răspunsuri frumoase, que quedan bien y que caen bien, care rămân bine și par bune, motivadas por los sentimientos del momento. motivate de sentimentele momente. Ellos le dijeron, nos quedamos contigo, no te vamos a abandonar. Ele au spus, rămânem cu tine, nu o să te părăsim. Pero claro, ante la respuesta de Noemí, Dar cu aceasta răspunsul, ante la exposición clara de la realidad tan difícil que les esperaba, când i-a spus realitatea adevărată pe care îi așteptau, cuando les ha enseñado el camino tan difícil a seguir, estrecho, când le-a arătat calea așa de strâmtă ca să urmeze y con poco beneficio de obtener, și cu așa de puține beneficii de obținut, dice que una de las dos nueras se lo piensa mejor spune că una dintre cele două nore a la hora de la verdad, este mai bine și la ora adevărului se lo piensa mejor y dice, tienes razón, zice, ai dreptate, mejor me quedo en mi tierra con los míos. mai bine rămân cu ai mei aici în Y pământul dice que meu. entre llantos Și spune că în plânsuri y con un beso și cu un sărut se despide de su suegra, Noemí. și a rămas bun de soacra sa Noemi. Y así hacen muchos, Și așa fac mulți que queriendo manifestar sentimientos bonitos, care vrând să arate sentimente frumoase, quieren disfrazar la realidad. vor să îmbrace realitatea. Esta mujer con un beso y con un llanto Aceasta femeie cu un plâns și cu un sărut quiso tapar su falta de compromiso y fidelidad ante su suegra. a vrut să acopere lipsa ei de compromis cu soacra sa. Y así son muchos, Și așa sunt mulți, que ante la realidad de la prueba în fața încercării, se quieren justificar con motivos y razones, pot să se justifice cu motive și cu queriendo quedar bien,
ca să rămână ei bine. y poder tapar así su infidelidad hacia el compromiso con los demás, Acopere așa infidelitatea și compromisul față de ceilalți, dejando a su suerte a aquellos que están cercanos a nosotros. lăsând la norocul cei care sunt Y, lângă noi. y entonces esta mujer dice que se marcha. Și această femeie zice că pleacă Y cuando se marcha, Noemí le dice a la otra nuera, a Ruth, și când pleacă, Noemi spune la cealaltă noră, Rut, haz tú lo mismo, să faci tu la fel. que yo no te obligo a que me Eu sigas. nu te oblig să mă urmezi. Y Ruth le dice, Și Rut îi spune, no me ruegues que te deje, să nu mă rogi să te las, ni me insistas a que te abandone, nici să nu insiști să te părăsești. porque donde tú vayas, Pentru că oriunde vei merge, yo iré. voi merge și eu. Donde tú vivas, Unde tu vei locui, yo viviré. voi locui și eu. Tu pueblo Poporul tău será mi pueblo. o să fie poporul meu. Y tu Dios Și Dumnezeul tău será mi o Dios. să fie și al meu. Y te digo ahora mismo Și îi spun eu acum que solo la muerte că doar moartea podrá hacer distancia va putea să facă distanță entre tú între tine y yo. și mine. Qué palabras tan hermosas de compromiso y de fidelidad. Ce cuvinte frumoase de compromis și fidelitate. Pero no quedaron solo en palabras, Dar nu au fost doar cuvinte, sino luego hubo hechos que demostraron la fidelidad de Ruth. ci au fost fapte care au demonstrat Y fidelitatea entonces, ei. claro, dice que Noemí no insiste, dice, vámonos, volvámonos a Israel. Insista și spune, hai să ne întoarcem în Israel. Y cuando llegaron a la ciudad de Belén, Când au ajuns în orașul a la de ciudad de Betlehem, donde ella era, la orașul de unde dice era, que la gente del pueblo se admiraba cuando la vio llegar spune că lumea din acel popor se mira când au văzut că ajungea y se compugía și se plângeau de verla llegar sola cum a sosit singură y sin nada. și fără nimică. Y decían, por ahí viene Noemí. Și îi spuneau, pe acolo vine Noemi. Y Noemí empezó a decir, Și Noemi a început să spună, no me llaméis más Noemí, que significa afortunada, să nu mă mai numiți Noemi, care înseamnă norocită. porque me fui llena pero vuelvo vacía. Pentru că am plecat plină, dar mai întorc goală. Esta mujer volvía en depresión, Această femeie s-a întors în vacía, pero volvía a la casa dar se întorcea la casa ei, del padre, a la casa de sus padres como hijo pródigo. ca și un copil nou. Y bueno, pues dice que a la mañana siguiente se levanta Ruth y le dice a su suegra, Dimineața următoare se trezește Rut și spune soacrei sale, déjame ir a trabajar lasă-mă să mă duc să lucrez, para poder sostenerte y sostenernos. ca să ne putem susține. Y la mujer le dijo, marcha. Și această femeie a spus, du-te. Y entonces dice que Ruth, a los primeros campos que encontró, allí se puso a trabajar recogiendo la siembra de aquel terreno. Cartea care a început să lucreze, să ia semința care a găsit în primul teren. Pidió permiso a los capataces de aquel terreno para poder trabajar allí recogiendo A cerut la cosecha. voie la șefii din acel teren ca să lucreze, să strângă ce era acolo. Y le dejaron trabajar allí. Și au lăsat acolo să Y lucreze. dice que por la tarde vino el patrón de aquel terreno, Și spune că diseară a venit patronul acelui que teren, se llamaba Booz. care se numea Boaz. Y cuando vio a esta joven allí, a la moabita, a Ruth, Și când a văzut pe Rut moabită, le dijo a sus capataces, ¿quién es esta mujer? a spus la oamenii săi, cine e această femeie? Y le respondieron, esta es la moabita, Ruth, la que viene con Noemí, tu pariente. Și au spus, aceasta este Rut moabita care a venit cu Noemi din parentela ta. Este hombre cuando supo que era la nuera de su pariente, Acest bărbat, când a auzit că Rut era nora din cineva din familia lui, le dijo a sus siervos, no la molestéis, dejadla trabajar en mis campos, l-a spus la robii săi să nu o deranjați, lăsați-o să lucreze în pământurile mele. que vaya con el resto de mis criadas y que disfrute de los mismos beneficios que ella, Să meargă cu restul slujitoarele mele și să beneficieze de toate lucruri. y que cuando quiera beber agua, beba. Și când vrea să bea apa, să bea. Y entonces cuando Ruth no solamente escucha estas palabras, sino que el propio Booz se lo dice a ella, Și când Rut ascultă aceste cuvinte și chiar Boaz însuși le spune ei, Ruth le responde, le dice, ¿cómo es posible que me trates a mí así, Rut îi răspunde și spune, de ce tu îmi tratezi mie așa? siendo yo extranjera? Fiind eu străină, Tú me tratas como a una de tus siervas. tu mă tratezi ca și pe una din slujitoarele Y tale. entonces Booz le responde, le dice, Și Boaz îi răspunde și spune, yo he escuchado lo que tú has hecho. eu am ascultat ceea ce tu ai făcut, He sabido que has sido fiel a Noemí, am știut că ai fost fidelă a lui Noemi, que has dejado tu tierra y tu parentela, că ai părăsit pământul tău și familia y que ta no la has dejado sola, și n-ai lăsat-o singură. y que te has venido a esta tierra, a la tierra de nuestro Dios. La acest pământ, pământul Dumnezeului nostru. Dios recompense tu obra. Dumnezeu să
să răsplătească lucrarea ta de fidelidad. de fidelitate. Dios te recompense lo que has hecho, Dumnezeu să-ți răsplătească ce ai făcut. porque nuestro Dios no se olvida de los que hacen así. Pentru că Dumnezeu nostru nu uită de cei care așa fac. Y esta mujer dice que sorprendida, dice, gracias te doy porque has hablado a mi corazón Și această femeie spune, îți mulțumesc că ai vorbit în inima mea y me has dado aliento. și mi-ai dat alinare. Qué bueno que podamos entender y recibir el aliento de Dios, Ce bine este să primim alinarea lui Dumnezeu. que nos dice que cuando somos fieles y tenemos compromiso, Él nos va a bendecir. Că când suntem fideli și avem compromis, El o să ne binecuvânteze. Y bueno, pues pasa el día, esta mujer acaba de trabajar y se vuelve a casa, a la casa de Noemí, Trece ziua și această femeie, după lucruri, se întoarce la casa lui Noemi y le cuenta a Noemí lo que había pasado en el día. și povestește lui Noemi ce se întâmplase în ziua aceea. Y le dice, qué bien, Și spune Noemi, no has ido a trabajar a cualquier campo. n-ai fost să lucrezi oriunde. En el campo donde has trabajado es de un pariente de mi marido. În pământul unde ai lucrat este a unui tata a soțului meu. Él te puede redimir. El poate să-ți răscumpărească. Él puede restaurarnos. El poate să ne răscumpere. Y entonces dice que le dice lo que debe de hacer al día siguiente. Și zice, Noemi ce trebuie să facă Rude. Le dice, mañana por la noche, Mâine seara, cuando este hombre Booz acabe de la fiesta de la cebada, când acest bărbat Boaz să termine cu sărbătorile trigului y acabe de comer y de beber, și să termine de beut și de mâncat y cuando se vaya a dormir, și când o să plece să doarmă, te meterás en los pies de su cama o să te bagi în picioarele patului său y harás lo que él te diga. și o să faci ceea ce să spună el. Y entonces esta mujer, dice Ruth, que al día siguiente esperó que este hombre se acostara Și această femeie a așteptat pe omul acela să se culce y se fue a escondidas y se metió a los pies, și s-a ascuns și s-a pus la picioarele, a los pies, la picioarele, no a la parte de arriba, sino a los pies. nu la partea de sus, ci la picioare. Y dice que allí se quedó acurrucada a los pies Și acolo a rămas de Booz. adormită la picioarele lui Boaz. Y claro, a medianoche cuando Booz se despierta Și la mijlocul nopții când Boaz se trezește y siente algo a sus pies, dice, ¿quién está ahí? și simte ceva la picioarele sale, îi spune, cine e acolo? Esta mujer responde, soy Ruth, la moabita, Și aceasta femeia răspunde, sunt Rut, Moabită, la nuera de tu pariente. nora părintelui tău. Cumple con tu derecho y redímeme. Îndeplinește-ți dreptul și răscumpără-mă. Restaurame. Tú puedes, tienes el derecho y la capacidad para redimirme. Tu ai dreptul și capacitatea ca să faci răscumpărare. Y entonces este hombre dice, bienaventurada eres tú, Ruth. Acest bărbat a spus, ferice de tine, Rut. Yo haré lo que tú me pidas. Eu voi face orice îmi cere tu. Pero mira, todavía hay un pariente más cercano que yo. Dar încă este un părinte mai apropiat decât eu. Mañana yo iré a hablar con él. Mâine mă voi duce să vorbesc cu el. Si él no te redime, Dacă el nu îți face răscumpărare, lo haré yo. o voi face eu. Ahora vete a tu casa tranquila. Acum adu-te la tine acasă. Y dice que por la mañana temprano la cubrió para que nadie la viera y la sacó del poblado para que nadie pudiera mal hablar de ella, que había pasado la noche con él. Și dimineața spune că el a acoperit-o ca să nu vadă nimeni și să nu vorbească nimeni în despre ei. Y entonces, cuando llega Ruth a su casa, Și când ajunge Rut la casa lui le cuenta a Noemí lo que ha pasado. povestește lui Noemi ce s-a întâmplat. Y Noemí le dice, no te preocupes entonces, Și Noemi spune să nu te îngrijorezi atunci. porque este hombre Pentru că acest om no va a parar nu se va opri hasta que este asunto se resuelva. până ce acest lucru nu se va rezolva. Y Dios no se ha parado, Și Dumnezeu nu ni se va a parar, nici nu se va opri hasta que este asunto până ce acest lucru de la redención del hombre se resuelva. de răscumpărarea omului să se rezolvă. Y entonces, bueno, al día siguiente, cuando Booz se levantó, Ziua următoare când Boaz s-a trezit, se hizo de día, dice que salió a la ciudad spune că a plecat în oraș y se puso en la puerta. și s-a pus la poartă Y entonces esperó a que pasara por allí el pariente este más cercano, și aștepta să treacă pe acolo De părintele Noemi, acela mai apropiat de el. de către Noemi. Y dice que cuando vio pasar a este pariente más cercano le llamó. Și când l-a văzut că trecea aceasta rudă mai apropiată, l-a chemat Le dijo, fulano. și a spus, omule, No, fulano. fulano. He mirado la traducción en rumano y se dice también fulano. M-am uitat la traducerea lui în română și se scrie se spune la fel fulano. Fulano es, en español se utiliza esta palabra cuando hablas de alguien que no tiene mucha importancia. În spaniolă folosește cuvântul fulano când vorbește de cineva care nu prea are importanță. Y dice, fulano. Spune, fulano, No pone su nombre. nu scrie numele său. Seguramente para darnos a entender de que estas actitudes no merecen la pena. Ca să ne facă să înțelegem că această atitudine nici măcar nu merită. Y le dice, fulano, ven acá. Vino aici.
Dice que Booz llamó a 10 testigos, Și Boaz a chemat 10 martori, 10 ancianos de Belén, de allí, de esta bărbați ciudad. din Betlehem, din orașul acela. Y le dijo, mira, fulano, Și a spus, uite, fulanul, ha vuelto a nuestras tierras Noemí, s-a întors în pământurile noastre Noemi, la mujer de nuestro pariente. nevasta rudele noastre. No sé si era su tío, su primo, no sé, era familia suya. Dacă ar fi fost unchiul, bunicul, nu știu ce-o fi fost. Pero este hombre era todavía más cercano a Noemí que Booz. Dar acest om era mai apropiat de Noemi decât Boaz. Ha vuelto Noemí a nuestra tierra, S-a întors Noemi în pământul nostru, mujer de nuestro pariente. nevasta rudelor noastre. Y ella vende parte de su tierra. Și ea vinde partea din pământul său. Cómprala tú porque es tu derecho, tú tienes el derecho. Cumpără-o tu pentru că al tău este dreptul. Sau Tú eres el primero que tienes la opción de comprarla. tu ești primul care ai opțiune sau cumperi. Y este hombre dijo, yo la compro, A spus, eu cumpăr. yo me la quedo. Eu rămân cu Qué ea. fácil es quedarse con los de los demás, Ce bine e să rămânem cu la ceilalți. sobre todo cuando nos cuesta poco el quedarnos con ellos. Chiar când ne costă puțin să rămânem cu el. Y él dijo, yo me lo quedo. Și el a spus, eu rămân cu ea. Y Boaz le dijo, de acuerdo, Și Boaz a spus, de acord, tuyo es el derecho. al tău este drept. Pero el mismo día que compres las posesiones de Noemí, Dar în ziua în care vei cumpăra posesiile lui Noemi, también te tienes que quedar con la moabita, con Ruth, va trebui să rămâi și cu Rud, Moabita. y así dar descendencia a su difunto marido que murió. Și să dai moștenire la soțul ei care a murit. Y entonces eso ya era una obligación, Și atunci asta era deja o obligare. ya no era un beneficio, Nu era un beneficiu, ya era una obligación. era o obligație. Dar descendencia a un difunto. Să dai moștenire la unui care a Y murit. entonces este hombre dijo, no, mejor no, Și acest om a spus, nu, atunci mejor no, yo renuncio eu renunț a este derecho que la tengo, acest drept pe care l-am. quédatelo para ti. Aleluya. Quédatelo para ti. Este pentru tine. Y es cuando leemos ese versículo 7, Și atunci că citim acel versetul 7, que había en ese tiempo una ley tocante a la redención. continua în Israel pentru întâlnirea unui răscumpărar sau unui schimb. Y esta ley, Și această lege que no solamente la tenía el pueblo de Israel, nu doar o avea poporul Israel, sino que la copiaron muchos otros pueblos de aquel ci tiempo, avea del tiempo de la și antigüedad, alte multe sate din vremea aceea, porque era una ley buena. pentru că era o lege bună. Esta ley contemplaba respuesta a 3 posibilidades que podían suceder. Acea lege aducea răspunsul la 3 posibilități care putea să se întâmple. Contemplaba respuestas a 3 circunstancias que le podía pasar a cualquiera de Israel. Avea răspunsul pentru 3 întâmplări care putea să se întâmple în Israel. Pero no solamente a los de Israel, sino a los de cualquier otra nación. Por eso copiaron esta ley. Nu doar celor din Israel, ci la orice națiune. Pentru asta au copiat această lege. Y esas 3 posibilidades no solamente le podía pasar a cualquier nación, Și cele 3 posibilități nu se putea să se întâmple doar în orice națiune, sino que nos puede seguir pasando a ti y a mí ci ni se poate întâmpla și ție și mine. y a cualquier hombre o mujer. Și orice om sau femeie. Y estas posibilidades eran que uno podía quedar sin sus posesiones. Și această posibilitate cuprindea că unul putea să rămână fără posesiile sale. Esta ley contemplaba la posibilidad de que un hombre de Israel podía quedar sin sus posesiones. Această lege în Israel cuprindea că orice om din Israel putea să rămână fără posesiile Podía sale. perder lo que tenía. Putea să piardă ce avea. ¿Y quién es el que no puede perder lo que tiene? Și cine nu poate pierde ce are? ¿Hay alguien que podrá asegurar que no va a perder lo que tiene? E cineva care poate să asigure că nu va pierde ce are. Esta ley contemplaba también la posibilidad de que uno podía llegar a la servidumbre o ser esclavo. Această lege cuprindea că unul putea să ajungă să fie rob sau sclav. Cualquiera en aquel tiempo, si perdía lo que tenía, podía acabar siendo un siervo o criado de otras În familias. vremea aceea, dacă unul pierdea tot ce avea, putea să ajungă să fie un slujitor, un sclav la alte familii. Y por lo tanto, esta ley contemplaba esta Și posibilidad. atunci această lege cuprindea și această De posibilitate. la misma forma que hoy De asemenea ca și astăzi, hay alguien que asegura al hombre que no acaba siendo siervo de muchas cosas. e cineva care asigură că nu să ajungă sclav de multe lucruri.
de tantas y tantas cosas a las cuales podemos llegar a ser esclavos. Și atâta lucruri care putem să ajungem să ne sclavizăm. Y esta ley también contemplaba la posibilidad Și această lege cuprindea și posibilitatea de que uno podía morir sin descendencia. că cineva putea să moară fără urmași. Esta ley viene escrita en Levítico capítulo 25 y también en Números en Deuteronomio capítulo 25. Această lege vine scrisă și în Leviticul și în Deuteronom, capitolul 25. Y bueno, ante estas tres posibilidades Și în fața acestor trei posibilități había una respuesta. exista și un răspuns. Había una respuesta a la ley. Exista un răspuns către Y es que legea. podía venir el pariente más cercano Și dacă putea să vină cel mai apropiată rudă de esta familia o de esta persona que le ocurriera estas cosas. familie sau acea persoană care se întâmplă aceste lucruri, Podía venir el pariente más cercano putea să vină cea mai apropiată rudă y pagar la deuda. să plătească datorie. Es decir, si uno perdía sus posesiones, Dacă unul își pierdea posesiile, podía o llegaba a ser pobre o no tenía para sostenerse, ajungea să fie sărac, să nu aibă cu ce să se susțină. podía vender lo que tenía, Putea să vindă ce avea. podía vender sus tierras. Putea să-și vindă pământurile. Entonces uno las compraba. Atunci el le cumpăra. Y había una ley Și exista o lege que decía que en el tiempo de 7 años care spunea că dacă în timpul de 7 ani podía venir el pariente más cercano putea să vină cea mai apropiată rudă y pagar la deuda. și să plătească Ir datoria. y pagarle el dinero a ese hombre que compró el terreno. Și să plătească banii omului acela Y care entonces las tierras volvían a ser de esa persona. Și atunci pământurile se întorceau să fie de acea persoană. Si el hombre ya no tenía nada que vender, Dacă unul nu mai avea nimic de vândut, se podía vender él mismo. se putea vinde el Y podía decir, oye, quiero ser tu siervo porque no tengo cómo sostenerme. și zicea, o să fiu slujitorul tău pentru că nu am cu ce să mă susțin. Y primero se vendía a uno de Israel. Și prima oară se vindea unuia dintre Israel. Pero si no, también cabía la posibilidad de ser comprado por un extranjero. Dar era și posibilitatea să fie cumpărat de către un străin. Y entonces la ley decía Și legea zicea que el pariente más cercano, că părintele cel mai apropiat, en el tiempo de 7 años, podía ir a ese hombre que había comprado timp de 7 ani putea să meargă la acel om care a fost y cumpărat. decirle, yo pago la deuda de su libertad. Și să spun, eu plătesc datoria de libertatea sa. Y entonces pagaba la deuda y el hombre quedaba libre, Și plătea datoria și omul rămânea liber. recuperaba su libertad. Și recupera libertatea. Y si una mujer moría sin tener hijos, Și dacă o femeie murea fără perdón, si un padre o un hombre moría y dejaba a su mujer sin hijos, dacă un om murea și nevasta sa rămânea fără copii, esta mujer acea femeie podía irse a su pariente más cercano putea să se ducă la cea mai apropiată rudă de ei y decirle, și să-i spună, llégate a mí y dame descendencia. vină la mine și dam urmași. Y entonces esta mujer tenía un hijo Și această femeie avea un copil. y este Și hijo acel copil llevaba el nombre de su primer marido, del difunto. își porta numele de soțul ei primul care murise. Entonces el pariente más cercano tenía la capacidad para devolver la herencia a esa mujer. Atunci ruda aia cea mai apropiată avea capacitatea de a da înapoi moștenirea. Esa era la ley, Aceea era legea. esa era la respuesta de Dios para estos problemas, el pariente cercano. Răspunsul lui Dumnezeu pentru această problemă, cea mai apropiată rudă. Claro, el pariente cercano tenía que cumplir también varios requisitos. Dar ruda aia trebuia să îndeplinească anumite chestii. Estamos hablando que esta ley natural es también un reflejo de lo espiritual, por supuesto. Vorbim că această lege naturală este și oglinda celei spirituale. Y tú y yo nos hemos creado una deuda con Dios. Și tu și eu ne-am făcut o datorie cu Dumnezeu. Los hombres de toda tribu y nación Oamenii de orice națiune se han creado una deuda con Dios. și-au făcut o datorie față de Dumnezeu. Pero Dios ha establecido un plan, Dar Dumnezeu a stabilit un plan. la ley de la restauración. Legea răscumpărării. Hay un hermano cercano Există un fratele apropiat que puede pagar care poate să plătească el precio de nuestra pobreza prețul sărăciei noastre y devolvernos lo que perdimos. și să ne dea înapoi ce am pierdut. Él puede pagar el precio de nuestra esclavitud El poate să plătească prețul sclavitudinii y noastre. darnos la libertad que no tenemos. Să ne dea libertatea pe care o Y am. también puede darnos la herencia que hemos perdido. Poate să ne dea și moștenirea pe care am pierdut. Pero claro, este pariente cercano tenía que cumplir varios requisitos. Acest părinte apropiat trebuia să îndeplinească anumite principii. El que podía pagar la deuda no podía ser cualquiera. Cel care plătea datoria nu putea să fie oricine. Y lo primero que tenía que ser era de la misma sangre, Trebuia să fie de același sânge, de la misma familia. aceeași familie. Por lo tanto, a Ruth y a Noemí no le podía resolver su problema cualquiera. Atunci lui Rut și lui Noemi nu putea să-i rezolvă oricine El problemă. pariente cercano tenía que ser de la misma sangre. Părintele apropiat trebuie să fie de aceeași sânge. Y tenía que tener la capacidad para poder pagar la Să deuda. aibă și capacitatea să plătească acea datorie.
si esta mujer había vendido sus posesiones o se había vendido por esclava Dacă această ella femeie misma, își vendea posesiile sau vânduse ea, tenía que tener la capacidad de pagar la deuda. trebuia să aibă capacitatea pentru a plăti datoria. Y luego tenía que tener la voluntad, Și apoi trebuia să aibă și voia, el deseo de hacerlo libremente. dorința să o facă liber. No se le podía obligar. Nu putea să fie obligatoriu. Y entonces está claro que nuestra deuda, Atunci e clar că datoria noastră, la deuda de nuestro pecado, datoria păcatelor noastre, la deuda que tenemos con Dios, datoria pe care o avem față de no había pariente cercano a nosotros que la pudiera pagar. n-a fost nici o rudă apropiată de noi să poată plăti. Ni nuestro padre, ni nuestra madre, ni nuestros hijos, Tata, nici mama, nici copiii noștri, ni nuestros tíos, ni nuestros primos nici unchi, nici verișori, podían pagar la deuda de nuestro să pecado. plătească datoria păcatelor Por eso noastre. Jesús, De aceea Iisus, siendo el Hijo de Dios, fiind Fiul lui se Dumnezeu, tuvo que hacer hombre. a trebuit să se facă bărbat. En la condición de hombre, În condiția de se om, tuvo que hacer igual que a nosotros. s-a făcut la fel ca și noi. El pariente cercano tenía que ser de la misma sangre. Apropiată trebuie să fie de aceea. Por eso Dios se hizo hombre. De aceea Dumnezeu Y estando en la condición de los hombres, fiind în condiția Él oamenilor, dijo, yo salgo como pariente, i-a spus, yo pago la deuda. Eu plătesc datoria. Él cumplió la primera obligación, El a îndeplinit prima ser obligație, semejantes a los fie hombres. asemănător cu oameni. Pero también cumplió la segunda. Dar a îndeplinit și a doua. Tenía la capacidad para poder pagar la deuda. Avea capacitatea ca să plătească. La sangre de ningún pariente nuestro Sângele al niciunuia dintre podía limpiar nuestros rudele pecados, noastre putea să vindece ni la de ningún animal. noastre, nici cea a niciun animal. Pero aquí el Cordero de Dios que quita el pecado del Mielul mundo. lui Dumnezeu care șterge păcatul din lume. Jesús cumplió también con la Iisus a îndeplinit segunda norma y exigencia para el pariente cu cercano. a doua normă sau cerința pentru acea rudă. Él tenía la capacidad para pagar nuestra deuda, El avea capacitatea să plătească. pero también lo tenía que hacer de propia voluntad. Dar trebuie să o facă și de bunăvoie. Y a Jesucristo no lo obligó nadie. Și lui Hristos nu i-a obligat nimeni. Juan en el capítulo 10 declara, Ioan în capitolul 10 declară, decía Jesús, spunea Iisus, porque este mandamiento he recibido de mi Padre. pentru că aceasta poruncă am primit de la Tatăl meu. Nadie me quita la vida, Nimeni nu mi-a viața sino que yo de mi propia voluntad la pongo. și eu din buna voie o pun. Y lo que le retuvo a Jesús en la cruz Și ce a reținut lui Iisus în cruce no fueron los clavos que le sujetaban a aquel nu madero. a fost cuiele care o lega de cruce, Lo que le sujetaba a Jesucristo en la cruz fue el amor que tuvo hacia ti y hacia mí. ci ținea lui Hristos în cruce a fost dragostea pe care o avea față de tine și față de Que mine. viéndonos pobres, esclavos y sin herencia, Eu când a văzut săraci, sclavi și fără Él moștenire, dijo, el a spus eu, yo pago su eu deuda, plătesc datoria, yo la pago eu voluntariamente. plătesc cu voluntar. Y qué bueno es que tú puedas entender esto Ce bine să poți înțelege asta y que puedas hacer como Ruth, și să poți face ca și Rut, que llegó aquella noche a los pies de Booz care a ajuns în acea seară la picioarele lui Boaz y allí a sus pies sin mirarle și acolo la picioarele sale esperó a que él le dijera, ¿qué haces ahí? aștepta să-i spună ce faci acolo Y que tú le puedas decir a Jesús, și să poți spune lui Iisus, cumple el derecho que tú puedes cumplir, îndeplinește dreptul pe care l-ai, tú puedes redimirme. tu poți să mă răscumperi. Pero ahí volvemos al pasaje que estamos leyendo Dar ne întoarcem la textul care citeam y ahí vemos a este fulano și acolo îl vedem pe acel fulano que dice, yo no quiero redimir. care spune, eu nu vreau să răscumpăr. Y dice que conforme a esta ley Și conform cu acea lege, había algo que hacer exista ceva de făcut, que a mí me ha llamado la atención. care pe mine m-a mirat. Se tenía que quitar el zapato. Trebuia să scoată Y încălțămintea. yo digo, ¿qué significa esto del zapato? Și am spus, ce înseamnă asta cu pantofi? Y yo me he puesto a mirar en la Biblia Am început să caut în Biblie y he encontrado un montón de cosas. și am găsit o grămadă de lucruri. Pero conforme a esta ley, la ley de la redención Dar conform aceasta lege a răscumpărării del pariente cercano, de al unei rude apropiate, como viene escrito en Levítico capítulo 5, versículos 5, 6 y 7, vine scris în Levitic capitolul 5, versetele 5 și 7. dice, escucha bien, que cuando una mujer quedaba viuda, sin hijos, Zice că când o femeie rămânea văduvă fără copii, podía irse a su cuñado putea să se ducă la cumnatul y său decirle, tu cuñado, și să spune, ei tu, cumnatul, tú tienes la obligación de redimirme. tu ai obligația să-mi faci răscumpărare. Tienes la obligación a redimirme. Ai obligația să-mi faci răscumpărare. Eres de mi familia. Ești din familia mea. Así que me tienes que dar hijo. Atunci trebuie să-mi dai copil. Y mi hijo no va a llevar tu nombre. Și copilul meu nu să poarte numele tău. Va a llevar el nombre de mi marido muerto. Să poarte numele soțului meu mort. El beneficio no se lo llevaba él, Beneficiul nu era pentru acel om. se lo llevaba el que estaba mal. Era cel care era rău. Y entonces el cuñado podía
tomar dos decisiones. Atunci cumnatul putea să ia două decizii. Tener misericordia y compasión y restaurar el nombre de esa familia Milă și îndurare și să restabilească numele acelei familii y formar parte para resolver su problema, și să formeze parte ca să rezolvă problema. o podía decir no, Sau putea zică nu, no me interesas, nu mă interesează, quédate con tu problema, rămâi cu problema si ta. tu marido no te dio hijo, yo no quiero saber nada, Soțul tău nu ți-a dat copii, eu nu vreau să yo no știu nimic. intervengo en tu favor. Eu nu intervin în favoarea ta. Dice que esta mujer podía coger, Această femeie putea să llamar a los ancianos de Israel, cheme bătrânii din Israel, quitarle el zapato como señal să ia pantoful ca și semnal, ca și semn, y podía incluso escupirle en la și cara. putea să-i scupă în față. Y entonces este hombre quedaba avergonzado Și acest om era rușinat porque había pasado por alto pentru că nu e interesat la necesidad de su familia, necesitatea familiei sale. de su cercano. Acel- No le había importado el problema que tenía cerca de él. Nu a interesat problema pe care o Y avea entonces a él le empezaban a llamar la casa del descalzado. el. Și atunci acel om era numit casa celui desculț. Hombres que no le importan Oamenii care nu interesează los problemas de los demás. problemele altora. Y adquieren un nombre, Și iau un nume, los descalzados. cei desculți. Claro, este hombre dijo, no, toma mi zapato, Și acest om a spus, nu, Boz. ia pantoful meu, quédatele tú. să rămână la tine. Claro, Boaz cogió el zapato Și Boz a luat y pantoful dijo, sí, mirad, și atunci uitați-vă, la vergüenza de este hombre, rușinea acestui om, lo que no quiere hacer este, ce nu vrea să facă asta, que el testimonio es su zapato, că mărturia este que ya no lo lleva él, pantoful ăsta care nu que va merge descalzo. care merge desculț. Y por lo tanto el que va descalzo De aceea cel care e desculț, se puede hacer daño en cualquier momento. putea să lovească în orice Lo que no moment. ha querido hacer este, Ce nu a vrut să facă asta, lo voy a hacer yo. o voi face eu. Yo asumo el compromiso, dijo Eu am Boaz. compromis, a spus Boaz, Yo me quedo con lo que es de Noemí eu rămân cu cei al unui y con lo que es de su difunto. și cu cei Yo al pago el precio. Yo me quedo con Rula Eu Moabita rămân cu Rut y declaro que a partir de hoy declar că de acum încolo ella y lo suyo me pertenecen. Yo lo voy a cuidar. Săi sunt ai mei, mă aparțin. Eso mismo hizo Jesucristo cuando nos compró con su La sangre. fel a făcut și Hristos când a Él cumpărat exhibió cu sângele públicamente său. como derrotado El s-a exhibit public ca și învins a todos los demonios la toți y demonii dijo, ya no más. și a spus gata, Ya no tienes tu derecho. nu mai ai drept. Ahora el derecho es mío. Acum dreptul e al Yo, meu. a partir de ahora, me encargo de Și él. de acum încolo am grijă de ei. Claro, y este otro quedaba avergonzado. Și acest om era rușinat. Y bueno, cuando tú ves a alguien descalzo por la calle, Când tu vezi pe cineva desculț pe stradă, te puede producir dos cosas. ți se poate întâmpla două lucruri. A veces lástima, Uneori milă, porque dices, pobrecito, no tiene ni para unos zapatos. pentru că spui, uite săracul, nu are nici pentru un pantof. Pero si tú ves a un hombre que tiene de todo Dar dacă vezi pe cineva care are de toate y va sin zapatos, și merge fără pantofi, lo que produce es vergüenza. ceea ce produce e rușine. Y la pregunta es, Și întrebarea e, yo no sé si tú vas calzado o vas descalzo. eu nu știu dacă tu ești încalțat sau desculț. Yo me gustaría que tú te preguntaras si se te han quitado los zapatos más de una vez, Mie mi-ar place să te întreb dacă ți-au luat pantofii cineva, en el sentido de que has pasado por alto în sensul în care ai lăsat să treacă los problemas de aquellos allegados a ti problemele celor apropiați de tine. y no has asumido la responsabilidad de Nu resolvérselos, ți-ai asumat responsabilitatea să le rezolvi o eres de los que recogen el zapato y dices, sau no, ești din cei care ia pantoful și zice, yo me lo quedo. eu rămân. Este no va a pasar de largo por mi lado sin recibir la ayuda que yo le puedo dar. Acesta nu va trece pe lângă mine fără să primească ajutorul meu. Y yo le he tenido que pedir perdón al Señor, Și a trebuit să-i cer iertare lui Dumnezeu. porque muchas veces he pasado por alto Pentru că de multe ori am trecut pe deasupra los problemas de otros. problemele altora. ¿Y cuántas veces, por lo tanto, Și de câte ori atunci se me ha podido acusar mi s-a putut acuza de ir descalzo? de a merge desculț. Es curioso, cuando uno va descalzo se puede hacer daño. E curios, când cineva e desculț, poate să se rănească. Si tú vas sin zapatos, puedes pisar un clavo, una piedra. Fără pantofi, poți Un să cristal. calci un cui, un ciop. El que pasa por alto los problemas de los demás Cel care nu interesează problemele altora se está haciendo daño. se rănește. En cualquier momento se va a hacer una herida. În orice clipă se va răni. En cualquier momento În orice clipă se puede herir poate răni su vida viața y sus lui cosas. și lucrurile sale.
Qué importante es que podamos entender esta Cât ley. de important este să înțelegem această lege. Y bueno, en el libro de Efesios, en el capítulo 6, dice, vestíos con el calzado del Evangelio de la paz. Și în Efeseni, în capitolul 6, scrie: îmbrăcați-vă cu încălțămintea Evangheliei păcii. ¿Verdad? Ese debe de ser nuestro calzado. Aceasta trebuie să fie îmbrăcămintea noastră. Gloria al Señor. También mirando esta historia encontré, y acabamos con ello, Uitându-mă la această istorie, am găsit encontré qué diferente resultado cât diferit rezultat de estas dos nueras, despre aceste două nori, Ruth Rut y Orfa. și Orfa. El abuelo del rey David Bunicul regelui David fue el hijo de Ruth. a fost fiul lui Rut. Escucha bien, Ascultă bine. el abuelo del rey David Bunicul regelui David fue el hijo de Ruth. a fost fiul lui Rut. La descendencia de aquel que tuvo compromiso, Urmașii celui care a avut un compromis, tanto por parte de Ruth como la de Booz. ca și partea lui Rut, ca și de Boaz, La descendencia de las personas que tuvo compromiso, urmașii acelor persoane care au de avut su compromis, descendencia vino el rey David y por lo tanto el Cristo. de acolo a venit David și respectiv și Iisus Hristos. Pero de la descendencia de la otra nuera, Dar moștenirii cealaltă noră, de Orfa, de Orfa, la que abandonó a Noemí en el momento de dificultad, pe Noemi în clipe de dificultate, la que pasó de largo ante los problemas del que estaba a su lado. care nu i-a interesat problemele de celor de lângă el. Bueno, la Biblia no nos habla más de ella, Bine, Biblia nu vorbește despre ea, pero yo me he puesto a estudiar y a indagar dar eu am studiat și y ella se volvió a la tierra de Moab. ea s-a întors în pământul lui Moab. Y allí en Moab vivían los filisteos, entre otros. Și acolo erau filisteni, între alții. Es probable que de su descendencia E probabil că din urmașii ei o dieran lugar también a los filisteos. să fie și filistenii. Y bueno, Goliat fue un filisteo. Și Goliat a fost un filisten. A mí no me extrañaría mucho Mie nu mi-ar fi ciudat que las descendencias de estas dos mujeres că urmașii de la aceste două femei un día se presentaran en batalla uno contra otro. într-o zi să se întâlnească în luptă unul împotriva Y de la misma forma que la descendencia de Ruth fue David, și de asemenea cum urmașii lui Rud a fost David, la descendencia de Orfa pudo ser Goliat. urmașii lui Orfa putea să fie fost Y fíjate qué diferencia. Uite ce diferență. La de ser fiel y tener compromiso con los demás, De a avut compromis cu ceilalți, dar reyes să da regi y personas benditas. și persoane binecuvântate. Y la descendencia de aquellos que son infieles y no demuestran compromiso con nadie y con nadie, Și celor care nu sunt fideli și nu are compromis cu nimeni, como Orfa, ca și Orfa, su descendencia gigantes. urmașii lor sunt Gigantes, problemas constantes, probleme que acaban siendo destruidos. care până la urmă sunt distruși. Amén. Tengamos cuidado Să avem grijă, de no pasar por alto să nu trecem pe deasupra los problemas de los demás. problemele altora. Vamos a orar. Să ne rugăm. Padre, te damos las gracias porque eres bueno con